Сырдык санаанан салайтараммыт, үүммүт үтүө сырдабытын сэргэхтик үөрэ-көтө көрсүөххэ, саргылаах саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардатын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн субуота күн буолар, тохсунньу 11 күнэ уонна бүгүн эһиини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Нюргиана Батуева. Дьэ, өр уһун сынньалаҥ кэнниттэн күүс-уох эбинэн, сынньанан, сэргэхсийэн бараммыт дьэ үлэ нэдиэлэтэ саҕаланна. Онуттан бэрт кылгас нэдиэлэбит номнуо түмүктэннэ. Онон бу субуота күҥҥэ бүгүн хассын эһиги эмиэ оттон өссө тыын ыла сынньана түһэн бараммыт дьэ күүстээхтик бу үлэ нэдиэлэтин, үөрэх нэдиэлэтин дьэ хаҥаттан саҕалыахпыт турдаҕа. Онон кытаатыҥ, бука барыгытыгар биһиги ситиһиилэрэ бары баҕарабыт. Онтон бүгүн субуота күн биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ол курдук күн бэҕэһээ Саха сирин биллиилээх ураты новатор худуоһунньуга Афанасий Петрович Мунхалов күн бэҕэһээ төрөөбүт күнэ буолар. Ол онон сиэттэрэн дьэ үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ туох ыытыллаары турарын туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ саҥа сылы ситиһиилээхтик саҕалаабыт Бүтэй Бүлүүттэн дьэ ыалдьыттарбыт эмиэ баар буолуохтара эсэ. Уонна буоларын курдук саас-сааһынан биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрдөрөн, билиһиннэрэн иһиэхпит. Онтон үгэскэ кубулуйбут буоларын курдук саҥа чааспытын, саҥа күммүтүн биһиги тускул билгэтинэн, анаарыытынан саҕалыыбыт. Үтүө сырданы телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран саҥа үүммүт Иэйэхсит Ийэ Хотун сылынан уонна Таҥхаһыт Таҥха Хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Таҥха кэмэ тохсунньу сэттэ күнүттэн 19 күннэригэр диэри. Ороһуспа күн уот оттооччу сүлүгүттэр тахсаллар. Онтон тохсус 11 сыылларга кэргэттэрэ, оҕолоро, уруулара, кырдьаҕас өттүлэрэ кыамматтар тахсаллар диэн баар. Бу кэмҥэ билгэлэри таайыылаах таҥха оонньууларын ыыталлар, инникилэрин түстээн көрөллөр. Таҥха кэмигэр сууйуллубут таҥаһы таһырдьа ыйаабаттар, этиспэттэр, улаханнык саҥарсыбаттар, киһини хомоппоттор, куһаҕаны дьулааны оҥорботтор. Бу этиллибити барытын тутустаххына, Саҥа дьылга быр-бааччы олоҕун оҥкула барыта табыллыа диэн өбүгэлэрбит этэллэрэ. Таҥха бу саха астрологията, киһи оҥоһуутун билгэлиир итэҕэлэ, саха төрүт үгэһэ буолар. Дьэ бөлүүн үргэлбит уонна ыйбыт алтыстылар. Оруобуна ыйбыт ортотунан үргэлбит ааста, уол аата эһиил оттоох-мастаах, сир астаах үчүгэй дьыл кэлээри турар. Билигин тохсунньу 11 күнүттэн тохсунньу 16 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга, илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 33 сүүрбэ иһиттэ, күнүскү өттүгэр 30 26, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41 32, күнүһүн 35 30 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу илин эҥэр улуустарга өрөбүл уонна баскыһыанньа күн хаардаах буолуоҕа, онтон чэппиэр күн кыраһа хаардаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга, киин улуустарга эмиэ субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 32 28, күнүһүн 29 28 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 39 30, күнүһүн 29 28 градус тымныы буолар. Уонна киин улуустарга бу субуотаҕа кыра кыраһа хаардаах, өрөбүлгэ эмиэ кыраһа хаардаах, уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ кыратык хаардыыр. Дьаны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 26 23, күнүһүн 23 21 градус тымныы буолуоҕа. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24 32, күнүһүн 23 30 градус тымныы буолуоҕа. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу өрөбүл күн кыраһа хаардаах уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ хаардыыр. Ону таһынан сэрэдэҕэ чэппиэргэ үрдээх күүстээх Тыал түһүөҕэ ол курдук сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрэлээх тыаллар түһүөхтэрэ. Аны соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга бу субуотары өгө түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ 28, күнүһүн сүүрбэ 1 22, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 18 32, күнүһүн 14, 16 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга дьэ бу субуота сүрдээх улахан өлгөм хаар түһүөҕэ. Өрөбүлгэ уонна бэнидиэнньиккэ эмиэ хаардыыр. Ону таһынан өрөбүлгэ уонна сэрэдэ күн кыраһа хаардыах буолуоҕа. Аны сэрэдэ күн эмиэ күүстээх тыал түһүөҕэ. Манна сөкүүндэҕэ 12-13 миэтэрэ күүстээх тыал буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу суббота өрөбүл күн түүнүн 41-43 градус тымныы, күнүһүн 41-35 градус тымныы, онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-3-4, күнүһүн 42-41 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга Дьааҥы улуустарга эмиэ бу суббота өрөбүл түүҥҥэ 4-4-34, күнүһүн 4-33, онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ күн Сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥэ түгэр биэһин түөрт сэттэ, күнүһүн 4-9, 4-6 градус тымныы буолуоҕа. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар бу субуота өрөбүл күн түүнүн 35-39, күнүһүн 37-31, онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 38-4, күнүһүн 41, 39 градус тымныы буолуоҕа. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 26-29, күнүһүн 25-28 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 34, 33, күнүскү өттүгэр 32, 22 градус тымныы буолуоҕа. Дьэ тукүммүтүгэр эмиэ эстиилэрбит бааллар. Ол курдук холобура бу бу кэлэр нэдиэлэ субуота өрөбүл күн үс бааллаах эстиилэр буолаллар. Уонна бу кэлэр чэппиэр күн түөрт бааллаах эстии. Онтон аты күннэргэ понедельник, вторник, среда үчүгэй күннэр. Онон дьэ субуотаҕа баскыһыанньа уонна чэппиэр күҥҥэ сэрэнэн сылдьын. Ону таһынан бу суолга айаннааччылар эмиэ бу күннэргэ сэрэхтээх буолун. Сайдам санаалаах сахам дьоно. 12 ыйга олордооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, эргэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары саҕалааччы, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон бэттэх көрөн мичик гын. Тускоо! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардатын тураммыт, сэргэхсийэммит, хамсанаммыт, сөптөөхтүк тыынаммыт, һэрээккэлээммит, үчүгэйдик оттон хамсаныынан күммүтүн саҕалыахха, ол курдук йога Билигин йоганы көрүөхпүт, ол курдук йогаҕа уһуйааччы Анастасия Корнилова эрчиллиилэри көрдөрүөҕэ, көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһигини кытта Анастасия Корнилова йогаҕа уһуйааччы. Мин билигин олус борустуой бэйэм сарсыарда күн аайы оҥорор хамсаныыбыттан көрдөрүөҕүм. Атаххытын киэҥник уураҕыт уонна үөһэ аллараа тыынныбыт. Ханныктын үөһэ көтөҕөн баран аллараа түһэрдибит уонна олох борустуой. Дайбыыбыт илиибитинэн. Бу дайбыы туран кэнники илиибитигэр кэтээн көрөбүт. Бу кэннигэр барарга акцент оҥоробут. Илиибит барда, баран иһэн санныбытын кэннигэр тардар уонна түөспүтүн. Эһи бу кэнники илиигититтэн түөскүт ортотуттан ууннарыыны түсүрдүөхтааххыт. Бу. Бу бардым. Бу. Бу бардым. Сүрдээх борустуой. Уонна аны биир өттүтүн атын болҕомтоҕутун урун. Болҕомтобут ханна барар да онно уларыйыы буолар дии. Үргүк курдук. Тэҥҥэ оҥорсуохайын, үһэ-лара тыынын, тыынытын хаайбаккын. Маны күн аайы оҥоруоххутун иһин турдубут даҕаны кофе оннугар уһугуннары эһигини чэгиэн эти-хааны, чөл өйү-санааны. Тохсунньу тоһуттар томороон тымныы күннэрингэр биһиги өҥүрүк куйаастаах самаан сайыммытын ахтан санаан ааһыахха уонна дьэ Дойдубут устун айан диэн бу биһиги дойдубут историятын, Сахабыт сирин историятын билэргэ, итиэннэ туризмы сайыннарарга уонна кэрэ-бэлиэ иһирдэрбитигэр биһиги элбэхтэ сылдьыахха уонна билбэтэхпитин билиэххэ диэн санааны салайтарар саҥа биэрии тахсаары турар. Биһиги биэриидэлээхпит Дая Барашкова бэлэмнээн таһаарар биэриитин дьэ өрөбүл күн киэһэ 8 чаастан көрүөххэ. Илин эҥэргэ аттанабыт Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥалас уонна бу күһүн устата эһиги биһигини бииргэ буолун бу тымныы күһүҥҥэ самаан сайыны санаан уонна бу дойдубут кэрэ-бэлиэ ытык сирдэрин, алаастарын, өтөхтөрүн бары биэриигэ сырдатыахпыт. Өр кэмнээх бырааһынньыктар дьэ тото, хана, минньигэс аһылыктарын аһаан оттон киһи эрэ эмиэ салҕар. Батта киһи оттон көннөрү аһылыгы сиэн түргэнник бу киһи доруобуйатыгар туһалаах, түргэнник буһарар аһылыгы аһыыра эмиэ наада буоллаҕа дии. Онон дьэ күннээҕи биһиги түбүкпүтүгэр киирэбит, күннээҕи режиммытын булунабыт. Маныаха биһиэхэ Амтан рубрикаҕа дьэ билигин эмиэ сүбэ буолуоҕа онон дьэ тускутугар туһаныҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги овсяный блин буһарыахпыт. Онкабытыгар биһиэхэ наада овсяный каша, үүт, сымыыт, саахар, уонна начинкабытыгар банан, малина, уонна иэдьэгэй. Билиһи бастаан овсяный кашабытын кутабыт. Онно онкобутугар 4 столовай ложка үүт. Онно сымыппытын. Онно сахар кутабыт. Биир столовая ложка. Плиткабытын холбуубут уонна кыракый арыы ыһыбыыбыт уонна кылыйарын күүтэбит, күүскэ кылыйарын. Хобордоох сылыйар бириэмэтигэр биһиги начинкабытын бэлэмниэхпит. Кыра хобордоохпут сылыйда, блиныыбытын астаан саҕалыыбыт. Уоппутун ыһылыйбытын кэнтэн кыччата түһэбит. Бастаан иэдьэгэйбитин ылабыт. Тугу баҕар кутуоххутун сөп, иһигэр начинкатыгар биһиэнэ бүгүн сладкай буолар. Малинабытын куппуппутун кэнтэн банааммытын уурабыт уонна маннык ылан сабан кэбиһэбит. Биһи овсяный блиныбыт бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. 2025 сылга бэйэтэ эмиэ тус өҥнөөх буолар. Бу туһунан билигин биһиги салгыы көрүөххэ, билсиэххэ ордук ханнык өҥ быйылгы дьылга саамай сөптөөҕүй көрүөххэ. Өҥү-дьүһүнү үөрэтэр Пантон инститүүтэ үүнэр 2025 сыл өҥүнэн мокка муус диэн үүттээх кофе курдук, ол эбэтэр хоҥор дьүһүнү сыл өҥүнэн биллэрдэ. Уустук, ол эрээри олус сиэдэрэй, сымнаҕас хоҥор хас биирдии киһи бу дьүһүҥҥэ сыһыанын уларытыаҕа диэн үнүстүтүүт бэлиэтиир. Омос көрдөххө, тулалыыр эйгэбитигэр өрүү баар дьүһүн, сэмэй эрээри, чахчы баай-талым дьүһүҥҥэ кубулуйар эбит. Киһи аймах тулалыыр эйгэттэн күүс ылан, күннээҕи түбүккэ кэрэни көрөргө үөрэниэх тустаах эбит. Бу дьүһүнү 2025 сылга таҥаска-сапка, дьиэ-уот малыгар, араас гаджеттарга аан дойду үрдүнэн ааттаах-суоллаах бреннэр киэҥник туһаныахтара. Минньигэс кугас дьүһүн араас эгэлгэтэ кофены, сакалааты, какаону санатан, мал-сал нөҥүө киһи этинэн-сиининэн, сүрэҕинэн дуоһуйууну, өрө көтөҕүллүүнү билэригэр дьайыах тустаах эбит. Оттон үүнэр 2025 сылга таҥнар таҥаспытыгар бу дьүһүн таһынан өссө атын өҥнөрү дьүрэлии туттуохтаахпытын стилист Оксана Спиридонова билиһиннэрдэ. Бары билэрбитинэн бу кэлэр сыл Пантон института эппитинэн мокко муус өҥө буолар. Ол ата кугас өҥ араастара. Оннук курдук мин эр дьоннорго маннык шоколаднай өҥнөөх да джемпер, свитер, водолазка сүбэлиэм этэ. Ону кытта биһиги вельветовай ыстаан ылыахпытын син. Вельвет эмиэ кэлэр сылга тренд буолар. Ол да биһиги вельветовай рубашка, вельветовай жакет, вельветовай ыстаан гардеробтугар ылыахпытын син. Уонна бу образка самое главное диэн үөһэҥҥитэ хараҥа, алларааҥҥыта сырдык соҕус оттеноктар буолаллар. Уонна биһиги манна коричневай ремень уонна атах таҥаһа эптэхпитинэ биһи образпыт түмүктэнэр. Киэһээҥҥи обраһы көрдөрүөхпүн баҕарабын, ханна эрэ бырааһынньыктарга, мероприятиеларга барарга. Онон хараҥа джинсы, хара да буолуон син, лаҥ күөх хараҥата да буолуон син, маннык хара сиэрэй да буолуон син. Ол үрдүтүгэр биһиги чараас соҕус водолазка, да, ханнык аларааҥҥа өҥүн ылбыппытынан оннук оттеноктаах водолазка ылыахпытын син. Бу биһиги хараҥа сиэрэй водолазканы ылан турабыт уонна үрдүтүгэр же оннук же жакет, да, пиджак. Бу биһи пиджакпыт хап-хара буотах, кини кыратык сиэрэйдээх, ол иһин биһи образпытыгар үчүгэй баайдык көстөр буолар. Бу образка биһиги туфля уонна ремень уктахпытына образпыт киэһэҥҥи соҕус буолар. Онтон бу образка биһиги туфля оннутугар кроссовка кэттэхпитинэ күнүскү деловой встречаҕа барыахпытын син. Онтон кэрэ аҥардарбытыгар образтар ынырык элбэхтэр, таҥастар элбэхтэр, трендэр элбэхтэр. Ол иһин мин кэлэр сылга хайдах үлэҕэ бараргытыгар кыратык көрдөрүөхпүтүн баҕарабын. Ол онно самый главный Ол онно биһиэхэ самый главный билигин ынырык актуальнай юбка, уһун прямой юбка буолар. Бу юбка барытыгар бассар футболкалары кытта, рубашкалары кытта, жакеттары кытта барытын кытта кэтиэхпитин син. Мин сөбүлүөм этэ маннык эриэн соҕус күөх сиэрэй өҥнөөх жакеты кытары или же или же маннык сырдык бежевай өҥнөөх водолазканы кытары да маннык молочный бежевай водолазкалыахпытын сөп бу обраһы кыратык стилизациялыахпытын баҕардахпытына платок эбэн биэриэхпитин иһин да уонна бу маннык да образка особенно маннык юбкаҕа туох баар атах таҥаһа барта бассар кроссовка да буолуон син туфля да буолуон син, сапожка да буолуон син, даже резиновые сапоги тоже манна үчүгэйдик көстүөҕэ. Кэһэҥи образтарбытыгар киирэр баллахпытына, мин бастан туран көрдөрүөхпүн баҕарабын маннык жакеты. Бу приталенный жакет уонна аннытыгар бааскалаах. Необычный кройдаах буоларын иһин киниэхэ хара юбка эбэтэр хара ыстаан ылыахпытын иһин. Бу манна биһи каблукка таҕыстахпытына уонна улахан украшение кэттэхпитинэ, бу ыстаан оннутугар джинсы ыллахпытына, Да? Уонна плоскай подошваҕа таҕыстахпытына, украшениеларбытын уһуллахпытына, биһи маннык таҥастаах күнүскү прогулкаҕа, ханна эрэ подругалары кытта көрсө барарга үчүгэй баай буолуон сөп. Хараҥа кугас, кыракый пайеткалардаах үчүгэй баай платье бар. Бу платьеҕа, например, маннык хара да жакет кэттэхпитинэ биһиги даже театрга барыахпытын сөп. Маннык өссө сабыылаах оҕус да кыратык манан аһаҕастаах да бу пикантай аһаҕас көрдөрөр платье уһун платье бар да маныга эмиэ көрүөхпүтүн биһи бары белевой платьены сөбүлүүбүт кини маннык коса кройдаах буолан эмиэ фигураларга үчүгэйдик көстөр онно платье эрэ кэппэт кыргыттарга маннык үөһээҥҥигэ пайеткалаах үчүгэй баайы топ Көдөрүхпүн баарабын бу топка джинсы кэтиэххэ иһин, юбка кэтиэххэ иһин уонна саҥа дьылга үчүгэйдик үчүгэй образ буолан тахсыа. Кэлэр сыл күөх моҕой сыла буолар, ол иһин күөх таҥаһы эмиэ гардеробкутугар көрүөххүтүн син уонна маннык змеиный принтаах таҥаһы эмиэ кэтиэххитин син. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан өссө төгүл ититик истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарыам этэ доруобуйаны уонна туох баар ис санааҕыт барыта туолуохтун. Үүнэр сылга кугас өҥү таҥаска-сапка, малга туһаннаххытына, сыл тэтимин кытары ордук чугас буолуоххут. Ол эрээри, бэйэҕит сүрэххит сөбүлүүр, хараххыт хайгыыр дьүһүнүн күннээҕи олоххутугар кэтин, туттун диэн стилистэр сүбэлииллэр. Өссө төгүл үтүөкэннээх сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, онтон күн бэҕэһээ тохсунньу онус күнүгэр Сахабыт сирин биллиилээх худуоһунньуга Афанасий Петрович Мунхалов үбүлүөйдээх 90 сылын бэлиэтиир күнэ буолла. Уонна бу күнүнэн сиэттэрэн Чурапчыга, Сахабыт сиригэр дьэ киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэр буолаары тураллар. Онон бу туһунан билигин ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэҕиҥ. Ол курдук биһиэхэ Чурапчы улууһун баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччы Мария Филипповна Кронникова ыалдьыттыыр үтүө сардан. Чурапчы улууһун култуура управлениета муниципальнай хааһына тэрилтэтин салайааччыта Петр Егорович Гуляев үтүө сардан. Үтүө сарданна. Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Российскай Федерация худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Дьулустан Афанасьевич Бойтунов үтүө. Дьэ, ити истиҥ эҕэрдэ буоллун, саҥа сылга үктэммиппитинэн. Уонна бу Афанасий Петрович үбүлүйдээх сылыгар үгүс тэрээһиннэр ыытыллаары турар диэтибит. Ону бастаан да бу кини төрөөбүт сирин, дойдутун, дьоттон кэпсиэххэ. Афанасий Петрович Мунхалов биһиги Мэлдьэхси оччолорго кини Мэлдьэхси нэһилиэгэ диэн Күндүл диэн дьэ кэрэ сиргэ төрөөбүт үөскээбит киһи буолар. Билигин Хоптоҕо нэһилиэгэ диэн аатырар. Бу нэһилиэк буолла ураты бэйэтэ туспа күүстээх, бэйэтэ ураты кэрэ дойду буолар. То этэхэнэ бу дойдуттан Афанасий Петрович оттон биһиги хаамай киэн туттар биир худуоһунньукпут Саха Республикатын Российскай Федерация народнай худуоһунньуга, Российскай Федерация үтүөлээх худуоһунньуга, Чурапчы улууһун уонна Саха Республикатын бочуоттаах гражданина буолар. Ойуунускай аатынан бириэмийэ бастакы лауреата буолар государственнай бириэмийэ. Бу мэлдьэхситтэн уонна элбэх дьэ худуоһунньуктар тахсыбыт дойдулара. Ол курдук Петр Петрович Романов эмиэ народнай худуоһунньукпут, билигин бу художественнай училищены төрүттээбит киһибит, кини бу Мэлдьэхситтэн төрүттээх, ким Семен Пестеров, муосчут худуоһунньуктар дьэ аҕаларынан билинэр киһилэрэ муосчут Семен Пестеров төрөөбүтэ, Роман Пинигин, Иннокентий Корякин, онтон да атыттар дьэ биллиилээх худуоһунньуктарбыт тахсыбыт сирдэрэ. Уонна бу хаҥа дьыл иннини сүүс сааһын биһи бэлиэтээбиппит саха бастакы балерината Аксения Васильевна Посельская төрөөбүт дойдута. Уонна кыыһа Наталья Семеновна Посельская бу балетнай оскуоланы төрүттээбит Наталья Семеновна Посельская төрөөбүт дойдута. Уонна оттон олимпийскай чемпиоммут Павел Павлович Пинигин төрөөн-үөскээн иитиллэн тахсыбыт дойдута буолар. Онон дьэ, онтон даана атын биллиилээх дьон, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ элбэх үлэһит киһи тахсыбыт дойдута бэйэтэ ураты күүстээх дойду буолар. Дьоннук эбит. Дьулустан Афанасьевич, ото бу новатор худуоһунньук буолар буоллаа дии Афанасий Петрович. Ону эн бэйэҥ бу худуоһунньук да киһи быһыытынан алтыһыы даҕаны өттүгэр бэйэҥ холобура айар үлэтин туһунан билиһиннэрэр буоллахха. Оттон айар үлэтин туһунан кэпсиир буоллахха, мен Афанасий Петровы кытта уонта атахха сыл бииргэ үлэлээн кэлбит сөп. Артистскай институкка. Уонна буолла туох кини бу артистскай институт хаҕаланарыгар улахан төһүү күүһү күүһүн биэрбитэ уонна үлэни Отон кини биир хаҕалааччылартан этэ. Тоҕо диэтэххэ буолла тоҕон сыллар бүтүүлэригэр манна кинилэр Красноярскай художественный институт филиалын арыйбыттара. Ол филиал уонна атын факультеттар түмсэннэр бу артистскай институт буолбута. Уонна кини өҥөтө диэн элбэх буолла холобура. Ити Москваҕа үөрэммит буолан, холобура устудьуоннар Москваҕа баран практикаланалларыгар көмө буолара уонна кинини үөрэппит художниктар химир олор билси отон билэр дьоннорун көмөлөһөннөр уонна биир үчүгэй живописцтарга эмиэ практиканы кини баар буолан буолла Эрмитажка биһи институт оҕолоро копийнай практика диэн бараллар онно буолла туох биир ый бараннар Эрмитажка үлэ оҥороллор Онно ити курдук бу дойдутугар эмиэ сылдьан туох бэйэтин Чурапчы мэлдьэхситэ онно таһаартаан практикалары эмиэ ыытар этэ. Онон буолла биһи холобура Чурапчы үчүгэй бөһүөлэктэрин көрөн оҕолору онно уруһуйдатар этибит. Холобура ити Мырыланнан, Мындаҕаайыннан ити Күндүл бэйэтин туга төрөөбүт сирэ онно сылдьан оҕолор уруһуйдууллар этэ. Уонна бу институтка эмиэ холобура туох бэйэтин көрүүтүнэн кини улахан уопуттаах худуоһунньук буолан арыы туспатык үөрэтэ этэ оҕолорго туох уустаан-ураннаан оҥороллоругар буолла основной күүһү онно биэрэр этэ үтүктэ олорботторун курдук уонна ирдэбилэ үчүгэй уонна киһи быһыытынан эмиэ боростуой соҕус боростуой этэ уонна күлэр-үөрэр элбэх туох кэпсээннэрдээх буолааччы. Ото уруһуйдууругар бу график худуоһунньук диэнинэн кини. Кини ити биллэринэн буолла график худуоһунньук диэн холобура ити 60 сылларга улаханнык аатырбыттара холобура ити бириэмэ худуоһунньуктара оттон бара. Биир-бииртэн ордуктар этилэр. Холобура, онно буолла бу Хаха сиригэр маннык художниктар бааллар диэн бу Европа кинилэр буолла выставка оҥоронно ону уонна атын биллэн туран Москва тохтоон улахан сыанабылы ылбыттара. Уратыларын онно көрдөрбүттэрэ диэн дьэ. Онно бүтэһик олоҕор күнүгэр ыла кини үчүгэйдик үлэлиир этэ уонна биир улахан айымньытынан буолла Мүлдьү Бөҕө диэн Говоров олоҥхотун оҥорбута эмиэ үчүгэй айымньы этэ. Оттон биһи бары билэбит буолла кини буолла туох диэн үлэтин слушает мир диэн учебниктагар баар. Баар. Ол хартыынаны то билбэт саха диэн хоох буолуохтаах. Бу отуртаата биһи бу араадьыйалар буоламмыт бэйэбит эмиэ бэйэбит тыыннааммыт, бэйэбит оттон көрүүбүтүн киллэрэммит эмиэ уруйдаабыппыт сеп. Онон дьэ махтанабыт диэн этиэххэ наада. Уонна Чурапчыга бу айылгы культура киинигэр туспа бэйэтэ бу Афанасий Петровичка аналлаах хостоох ти. Ол онно биһиги галерея бар. Галерея, арт галерея, онно эмиэ филдээн турардаахпыт. Дьэ, аха, ол даҕаны туһунан уонна дьэ НПК научно-практическая конференция ыытыллаары турар дьэ. Ити этэн аһарбыт курдук ити Мунхалов Куяра, планета Мунхалова диэн аныгы искусство арт галереята бар биһиэхэ. Чурапчыга Чурапчы улууһун килбиэйэ киинигэр Айылгын норуот айымньытын дьиэтигэр. Манна буоллаҕына биһиги бу сыл устата быыстапкалары биллэн туран ыытыахтаахпыт. Бастакынан бу тохсунньуга график художниктар кэлэннэр бэйэлэрин үлэлэрин туруоруохтаахтар. Онтон кэлэр ыйдарга холобур олунньу ыйга Андрей Чикачев, онтон кэлэр ыйдарга Александра Бочкарева, Иннокентьева Суралдьыма Куо, онтон Иннокентий Кэрээкин курдук биллиилээх художниктар кэлэн бу арт-галереяҕа бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөн, билиһиннэрэн, ыччаттарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ эйгэҕэ өссө таһаарыахтаахпыт. Ону таһынан, биллэн туран, маннык улахан даатаҕа биһиги кини аатын үйэтитиигэ араас хайысхалаах суоллаах-иистээх тэрээһиннэри биир-биир былааннаан ыытыахтаахпыт. Олортон биирдэстэрэ бу ыйга улахан тэрээһиммит быһыытынан бэлиэтээммит 29-ка уонна 30 чыһылаҕа региональнай научнай-практическай конференция буолаары турар. Манна холобур Бурятияттан, Красноярскайтан игин дьон сэргэ кэлэн кытталлара былааннаналлар. Уонна бу бу тэрээһини буоллаҕына культура уонна духовнай сайдыы министерствота, Чурапчы улууһун дьаһалтата, культура правлениета, Айылгы норуот эмтин дьиэтэ буоламмыт Союз художников кытта күүспүтүн холбооммут тэрээһини ыытыахтаахпыт. Манна культура искусство эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьар холобур биирдэлээхтэрбит, устудьуоннар, преподавателлэр, искусство оскуолаларын үөрэнээччилэрэ, преподавателлэрэ Бу уруһуй ойуу-бичик эйгэтин сэҥээрээччилэр ким баҕар кэлэн кыттыыны ылыахтарын сөп. Үс хайысханнан, секциянан сүрүннээн барыахтаах. Бастакы хайысхаҕа биһиги Афанасий Петровичпыт олоҕун-дьаһаҕын, айар эйгэтин туһунан сырдатар улахан секция буолуохтаах. Иккис секциябыт Саха сирин уонна Россия биллиилээх худуоһунньуктарын тустарынан кинилэргэ анаммыт секция уонна үһүс секциябыт биир биһи анаабытыгар сонун секция гений места и территории диэн. Манна буоллаҕына тутуу, архитектура уонна культура эйгэтэ холбоһоммут аныгылыы көрүүлээх эти мерч, дизайн-код оҥорор ыччаттары, дьону-сэргэни мунньаммыт. Манна холобур кыттыыны ылааччылар түөлбэлэрин, нэһилиэктэрин, улуустарын, холу куораттарын, эбэтэр тэрилтэлэрин даҕаны дизайн-кодун таҥан, художниктары кытта, туттааччылары кытта тэҥҥэ алтыһан оҥорон сааһылаан таһаарыахтаахтар. Бары эйгэни барытын хабан туран, бары көлүөнэни барытын хабан туран ки. Дьону-сэргэни ыҥырыахха, угуйуохха. Дьэ, Дьэ бу научнай-практическай конференцияҕа биһиги бары айар куттаах дьоммутун, ити этиллибитин курдук оскуола үөрэнээччилэрин, устудьуоннары, профессиональнай худуоһунньуктары барыгытын дьэ ыҥырабыт. Чурапчы сиригэр-уотугар тохсунньу 29-30 күннэригэр научнай-практическай конференцияҕа биһиги ытыктыыр убаастыыр киһибит Афанасий Петрович Мунхалов төрөөбүтэ 90 сылыгар ананар научно-практическай конференцияҕа ыҥырабыт. Дулстан Петрович. Вот эти. научно-практическая конференция Чурапчыга буоларга буолла биһи институттан эмиэ кыттыыны ылыахтара худуоһунньуктар, ону студеннар үлэлэрэ баар буолла. Онон буолла бу ким олохтоохтору ыҥырабыт, онно буолла кэлэр ыалдьыттары эмиэ ыҥырабыт. Оннук. Онон дьэ күндү ыалдьыттарбытыгар барҕа махтал буоллун. Сүдү киһи аатын, Афанасий Петрович аатын бу курдук өссө даҕаны үйэлэргэ ааттата сылдьыахха уонна аныгылыы өссө көрүүлээх саҥа ааттар худуоһунньуктар баар буоллуннар. Дьэ. Оннук. Онон махтал буоллун. Махтанабыт. Саха сатаабата суох биэрии үһүс кинигэтэ атыыга таҕыста. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутар. Кинигэлэри Айар, Блеск, Горпечать маҕаһыыннарыттан уонна Саха телевидениетин бастакы этээһиттэн атыылаһыҥ. Дьэ, хас биирдии дьиэҕэ саҥа ыалга саҥа кырачаан киһи кэлэрэ биллэн турар улахан үөрүү, дьол-соргу буолар. Уонна кырачааттар, оҕолор этэҥҥэ ыалдьыбакка чөл туруктаах ситиһиилэринэн төрөппүттэрин кынаттыы эрэ сылдьалларыгар баҕарабыт. Онтон Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр сыыппара чахчыларынан 2335 ыал баара биллэр, ол иһиттэн 308 дьиэ кэргэн элбэх оҕолоохтор биир оннук ыалынан Парфеновтар буолаллар. Кэлиҥҥи сылларга элбэх оҕолоох эдэр ыал атахтарыгар тураннар, дьиэ-уот туттан олохторун укулаатын бигэтик оҥостон, улууска олохсуйаллара, төрөөбүт дойдулара сайдарыгар кылааттарын киллэрсэллэрэ көрөргө-истэргэ чахчы да астык. Биир оннук ыалынан биэс оҕолоох Екатерина, Николай Парфеновтар буолаллар. Киинэргэ биһиги бүгүн ыалдьыттыыбыт. Икки тыһыынча сэттэ Коля армияттан кэлэ сылдьарта. Онно сылдьаммыт доҕотторбут билсиһиннэрбиттэрэ. Доҕотторбут билиһиннэрбиттэрэ. Ааммастаан потом бастыгы көрсүһүүбүт диэн ким Катя бэйэтин өттүттэн мин табаарыстарым өттүттэн тонно уопсай билсиһии буолбута. Онно бу кытан Катяны таба көрбүтүм диэхэ өтөн астына көрбүтүм бастакы уочарат. Онтон да хаҕаламмыта диэхэ сөп. Хаһан кэллибит этэй? Икки тыһыынча 2 тыһыынча 16 14. 14 сылга кэлбиппит. Хаҥа жылга. Ровно хаҥа жылга 31 көһөн кэлбиппит. Атын эми 31 манна полицияга бастакы дьуустан хаҥаламмыта. Хаҥа жылы үлэбитигэр дьуустуга көрсүбүтүм. Хулустаананы 2010 сыллааххаттан оҕолотон оҕоломмуппут. Долгутуулаах бастакы оҕо буолар буолла кэтэһиилээх. Бу ис дьыала органы уопсайан бэйэҥ хас сыл үлэлээтиҥ? Ис дьыала органыгар мин бэйэм оттон били күнүнэн аахтаххынан 16 сыл үлэлээбитим. Онно плюстан 2 сыллааҕы армия эмиэ стажпар эбиллэн оттон туох үчүгэйдик оттон түмүктээтим. Потом бу бэйэм бу именно эбээнэспэр үчүгэйдик ууран туран үлэлээммин оттон наһаа били оттон эмиэ атын эйгэни эмиэ билээрэбин туохпун стажпын толороммун 35 сааспар ветераным выды буолбутум пенсияҕа тахсыбытым диэххэ бу кэргэним дьиэ туттубаппыт да диэн өй-санаа укпута. Ол саҕана били туох эбитий дальневосточная ипотека диэн именно бу Дальний Востокка биир бырыһыаннаах туох субсидия буолла именно били туох буолла көмө буоллаҕа диэн эдэр ыалга диэн. Ону туттаммыт сүүрбүппүт ровно били хаас этэ дии 2 тыһыынча сүүрбэкки сыллаахха. Оттон биэрэн көкөрөххө диэн буолбут этэн баар. Оттон риэлторбытыгар ити Бэс Күөлтэн төрүттээх Татьяна диэн кыыһы буламмыт Катя били подругата туох бибиэртэ ди били Контактын билэ бу кыыс юрий ону хайааммыт одобрение кэлбитэ 6 миллион ылбыппыт хаамы улахан үрдүк максимальный ыллахпыт аны дэй үөрэн көтөн хайа бу одобри гыннылар диэмиттэн үөрдэхпит де аны дэ уонна үс оҕолоохпутунан бу Заречная түөлбэҕэ 14 сыллаах ылбыт учаастак түөлбэтин бу. То бу эдэр дьоҥҥо төһүбэлиэтибиттин тон главное тон ыал буолун иннинэ хим хими тот тот токуйдугум булаа бу ыал буоламмын дьиэ кэргэн тэринэн. Бу ийэ уус били оҕо төрөтөн би улахан эппиэтинэс буллаа дии бу. Оҕону төрөтөн иитэн таһаарар эмиэ бэйэтэ туспа эмиэ туспа туспа эйгэ улатан били оҕо хас биир оҕо иһин биир туспа личностаах буолар. А бу эдэр ыалгыттан хаама главное өйдөһүү, өйүһүү бэйэ-бэйэҕэр көмөлөһөн бу эйиэнэ буолбатах, бу миэнэ буолбатах диэн именно били туох диэххэ Барытыгар тэҥҥэ. Тэҥҥэ биир биир хомоҕо буолан бэйэ-бэйэни били поддержкалаһан диэххэ сөп. Оттон главное оттон өйдөһүү буллаары. Бэйэ-бэйэҕин тэһими хаһан баар һэм би ыалга бу этии суох диэн буолбата һэм тэһими кыра этиилэр баалар буллаады. Оннуттан улахан этииһи таһаабах урдуһун биир Барытын быһаарсан кэпсэтэн. Быһаарса кэпсэтэн били туора уурбахха били биир тэҥҥэ семейный это дьиэ кэргэн проблематын тэҥҥэ били быһаарсан олорон иһиэххэ наада. Бу курдук үлэни үөрэҕэ өрө туппут көхтөөх дьиэ кэргэн кэскилэ өссө да иннигэр. Алаһа дьиэлэрэ сылаас, иллээх эйгэннэн туола турдун. Хас биирдии оҕо бу үөрэҕи таһынан өссө эбии дьарыктаах буолар. Ол эбии дьарыгар кини оттон сөбүлүүр, бэйэтин дьарыгын булунан бэйэтэ тус бэйэтэ сайдара олус диэн киниэхэ туһалаах буолар. Дии маныаха тхэквондо диэн бу спорт көрүҥүнэн дьарыктанар саалаларыгар бараһарыттылар. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Тэквондо диэн кэриэй омугун бойобуой ускуустубатын биир көрүҥэ буолар. Бу көрүҥҥэ спортсменнар сүрүннээн атахтарынан киирсэллэр уонна харыстаналлар. Тэквондо киһини охсуһарга буолбакка, көмүскэнэргэ, күүстээх, тулуурдаах ис санааҕа, турукка үөрэтэр. Маны таһынан сүүрүүлээх-көтүүлээх дьарык оҕо доруобуйатыгар үчүгэйдик дьайара саарбаҕа суох. Киһи этэ-сиинэ хамсанарга, имсэнэргэ анаан үөскээтэҕэ. Онон хайа да киһи хайаан да этин-сиинин эрчийиэхтээх. Оччоҕо эрэ кини чэгиэн-чэргэл, өйө-санаата тобуллаҕас буолар. Кырачааннар олус кэрэхсээн, кыһаллан-мүһэллэн дьарыкка кэлэллэр. Оҕолор тэквондо көрүҥүн интэриэһиргээн, инникитин элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттар улахан сыаллаахтар-соруктаахтар. Ракеткалары тэбиэлиибит, макевардары деген. Тоҕо бу көрүҥү талбыккыный эн? Оҕо сааспыттан тэквондону сөбүлүүбүн. Я считаю этот спорт самым интересным и увлекательным. Мне он и вправду интересен. Там, тут много людей, и тут всегда можно с кем-то пообщаться, ногами можно работать и руками чуть-чуть. Я больше всего люблю спарринги и отработки ударов ногой. Я люблю, наверное, делать все время дольчаги, вот так вот по, по дорожке идти. Я планирую продолжать заниматься этим спортом, мне он очень нравится. А я хочу заниматься тоже этим спортом и идти там на соревнования всякие, в другие города и стать лучше и лучше. Бу дьарыкка түөс саастарыттан саҕалаан уолаттар, кыргыттар сылдьаллар. Сиэксийэни анал тренердэр иилээн-саҕалаан ыыталлар. Тренер этэринэн оҕону кыра эрдэҕиттэн дьарыктыыр олус табыгастаах. Тоҕо диэтэр бу сааска оҕо билэрэ-көрөрө, сүүрэрэ-көтөрө элбиир. Оҕо оскуолаҕа киириэн иннинэ бэрээдэккэ, тулуурдаах буоларга үөрэнэр эбит. Ону тэҥэ эт-хаан, күүс-уох өттүнэн сайдар. Оҕо доруобуйата чэбдигирэр, тупсар уонна бэрээдэк өттүнэн сөптөөх иитии буолар. Успуорка сыстыбыт оҕо өй-санаа, эт-сиин өттүнэн сайдыылаах буола улаатар, олоххо-дьаһахха бары өттүнэн бэлэм киһи тахсар. Оскуолабыт иккинчи бэкки сылаахха арыллыбыта, уже икки буолла үлэлээппит оҕолору кытта. Ханнык көрүҥнэри биэрэҕитий? Биһиэхэ оскуолабытыгар тэквондо, дзюдо, бокса уонна ММА диэн смешанное единоборство көрүҥнэр бааллар. Бу билигин оҕолор тхэквондонан дьарыктана сылдьаллар. Бу дьарыктар сүрүннээн хайдах ааһалларый? Дьарык уопсайынан бу тэквондо атах туга буолар үлэтэ. Атаҕынан тэбилииллэр, ол иһин растяжка элбэх оҥороллор, уонна комбинация туох атахтарынан тэбилииллэр. Төбөҕө уонна искэ. Ну, туох бал хомуйаллар. Туох даҕаны куттала суох манна биир тэквондоҕа защиталаах буолаллар. Уонна сразу ким даҕаны ол охсуһа ыыппат. Биир үксүн бу тэквондо үчүгэй диэн икки көрүҥҥэ арахсар. Туох диэн пумсе диэн бар уонна хирурги диэн бар. То есть оҕо биир бэйэтэ охсуһан баҕарар буоллаҕына онно спарринг диэн буолар. Онтон охсуһан баҕарбат оҕолорго Пумсе диэн техника көрдөрөллөр. Онно эмиэ күрэхтэһиилэр буолаллар. Ол иһин куттаммакка киириэххэ Саала тула харахтарыгар уоттаах кырачаан успуорду таптааччылары көрөргө астык. Оҕолор дьарыктарын олус сөбүлүүллэр, нэдиэлэҕэ үстэ көтүппэккэ үөрэ-көтө кэлэллэр. Кинилэр улаатан, ситэн-хотон өрөспүүбүлүкэбитигэр успуорду өрө тутааччы, көҕүлээччи буолан тахсыахтара диэн эрэнэбит. Оҕону успуорт араас көрүҥнэригэр сыһыаран иитиэххэ, сайыннарыахха, чөл туруктаах кыахтаах, уохтаах ыччаттары иитэн таһаарыахха. Айина Егорова, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Үммүт саҥа сылбыт хас биирдии киһиэхэ элбэх ситиһиилэри эрэ тосхойоругар баҕарабыт. Онтон бу саҥа сылы тута чаҕылхай ситиһиилээх дьон бу үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр бары холбоһуктаах бырайыактарынан дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа баран дьэ кыайыы көтөллөөх кэлэн олороллор кинилэр кытары дьэ көрсүөххэ, кэпсэтиэххэ. Ол курдук Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх орто оскуола алын кылааһын учуутала Мария Федотовна Михайлова үтүө сардана. Үтүө сардана. Аха, дьэрэ уонна биһиэхэ Марк Николаевич Жирков аатынан Бүлүүтээҕи култуура уонна норуот айымньытын дьиэтин балетмейстера Юлия Федорова үтүө сарданан. Дьэ уонна кырачаан ыалдьыппыт, эмиэ үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатын бастакы кылааһын үөрэнээччитэ Вилена Щепеткина ыалдьыттыыр. Вилена үтүө сардана. Дьэ, Виленабыт олоҕурус да кэрэ да кэрэ, кырһыабай да кырһыабай сөп. Дьэ, бу бастакы кылаас үөрэнээччилэрэ оҕолор бу бүтүн кылааһынан дии, итиэннэ төрөппүттэр буолан дьэ, дьүһүйүүнү бу сахалыы төрүт култуураны үгэһи эһиги көрдөрөн кэллигит. Бу хаһааҥҥыттан бу идея киирэн, олоххо киллэрэн, бүтүн кылааһы соһон илдьиэх диэтэххэ, тэрийэн кытыннарыах диэтэххэ, улахан эппиэтинэс уонна буолаары буолан бастакы кылаастар эбит. Учууталтан Биһи буллана майга мин быйыл первый класс ылбытым. Набордаабытым онно буллана майга төрөппүттэрбин кытта көрсөммүн, кэпсэтэммин. Мин маннык бу Саха сиригэр биллэриллибит оҕо сылынан диэн уонна Россия биллэрибит дьиэ кэргэн сылынан диэммин үчүгэй проект толкуйдуу сылдьыбытым. Онтуобун кэпсээбиппэр буллана бу Юлия Петровналаах төрөппүттэрим бары наһаа үөрэ истэннэр олох булгуччу кыттабыт, олох булгуччу туохтахайыҥ диэммит дьэ ол проекпытын толкуйдааммыт ити эмиэ төрөппүтүм Быканов Алексей Иванович диэн режиссер туох Бүлүүгэ Алгыс кииҥҥэ үлэлиир. Ол кини үчүгэй баайытык постановкалаан, бу Юлия Петровна үҥкүүтүн туруоран, наһаа үчүгэй танец театр диэн номинация кыттан кэллибит. Бу Рождественские звезды диэн международный конкурс биэс блоктаах, ол биэс блогун көрө түөрт тыһыынчаттан тахха оҕо кытынна. Биһи бастакы блокка кыттыыппыт сэттэттэн 10 сааһыгар диэн. Онтон дальше оны улахаттарга кытар улахан дьоҥҥо диэн эмиэ баар эбит. Ааха. Онно то бу туох октябрьтан саҕаламмыт туох даҕаны күүскэ дьарыктанаммыт икки аҥаар ый быһа үҥкүүлээммит бу туох наһаа үчүгэй баран выступайдаан кэллибит. Улахан ситиһиилээх кэллибит. Бу проекпытыгар быллана бу сүрбэ бу 30 оҕо Оҕо үөрэнэр эбит буоллаҕына первый класска 20 оҕотун күлээтэ уонна 14 төрөппүт кытынна. Онтон, аха, онтон иккитэ хомустаатылар уонна ол режиссер Алексей Ивановичпыт дүрүҥҥэ оҕуста. Инньэ гынан булана тыыннаах музыка Анжелика Егоровна диэн культура үөрэхтээх эмиэ төрөппүттээхпит биһи оскуолабытыгар саха тылын үөрэтэр. Ол кини дэдэрэҥ ырыаларынан дьыргырар, бэйэтэ ыллыыр-туойар, ону чөй баайдык ол күнү көрсүү туһунан Үҥкүүтэ. Туох бэйэтэ ыллаан. Сөрүөлаа. Ыллаан той Барытын хаппыккыт. Барытын туох бары ону эти туох председатель жюри Усенан наһаа талааннаах бэйэлэр туох баар дьоннор эбит биллиилии айан баралар олор наһаа хайҕаатылар уонна бу музыкаҕа барыта тыыннаах буолар диэн сүрдээҕин сөбүлүү иһиттилэр. Оны бу үҥкүүбүтүн булана Юлия Петровна наһаа үчүгэй музыканы талаан ол бэйэтэ кэпсиэ ол туһунан кини. Бэйэҥ бу үҥкүүнү туруордун уонна төрөппүт киһи быһыытынан бэйэҥ эмиэ оҕоҥ кытта кытыннаҕын дьэ. Аха. Мин эмиэ бу Мария Федотовнаҕа уолбун маҥнайгы кылааска биэрэммин төрөппүт быһыытынан уонна бэйэм идэбинэн бары биир. Хамаанда буоламмыт наһааччы хахалыы проект курдук кыттан кэллибит. Итиһилээхтик, үрдүк таһымнаахтык кытынныбыт, оҕолорбут наһаа үчүгдүк үҥкүлээн, таҥаспыт саппыт мааныта. Аха, атын сирдэртэн кэлбит кыттааччылар көрө-көрө сэҥээрэн, олун истэстибит олох. Ону истэстибит олох. Дьэ, наһаа үчүгдүк кыттан кэллибит. Оннуттан оти үҥкүүнү турарга кыра оҕоҕо, конечно, туох оҕустуй, ыарахан бөҕө буоллаҕа дии. Ылайаллар, аралдьыйаллар. Ылайаллар, аралдьыйаллар. Координациялар хайдалик буолар кинилэр кинилэр. Күнү көрсүү диэн үҥкүүнү күнү көрсүү диэн холобурстаан буоллаҕына биһиги ол режиссер Алексей Ивановичтыын, Мария Федотовналыын бары Анжелика Рогориналыын буолан олороммут мунньахтааммыт, дьэ маннык гыныаххайын, оннук гыныахха, оннук идея киллэрэн, киллэрэн, киллэрэн улахан сыала композиция курдук буоллаҕа дии. Аха. Холобура бастаан күнү көрсөбүт, аха, онтон торжественнай чороонноох уолаттар, кытыйалаах кыргыттар киирэн эҕэрдэ илгэн күтүн үҥкүннэн оохайдаан тахсыбыппыт. Оччотугар уолаттар кыргыттар кыргыттар таҥастара барда бу Вилена кэнин курдук. Кыргыттар кэннэрэ барда Вилена курдук. Аха. Истэнньэҥҥит кимий? Истэнньэҥмит буоллаана бу маннааҕы Якутскай маастардарын кэпсэтэммит. Специальный Саха театрын үлэлэһэллэр эбит. Ону олох бу авторбыт таҥаспыт автора эмиэ биһи төрөппүппүт Мария Владимировна Константинова диэн иккиэн олороммут олохтоох бар хас биирдии бу точкатын уруһуйдаан оҥорбуппут. Ааха, оны булана уолаттарбыт кинеми сүрдээх үчүгэй, оннотон оннук сыаналаах. Ол сыанатын мин олох баратын бэйэлэр уйунаннар. Төрөппүттэргэ Төрөппүттэрбит. Махтал буолар буоллаа. Улахан махтал, аха. Ото биһи ол бастакыттан туох түһүрдээх улахан проекты киллэрэбит диэммит барыта эрдэттэн оҥоһуллубута. Онон эрдэттэн оҥоһуллубута, эрдэттэн тэриллибитэ, эрдэттэн туохпун кытыйабытын, чорооммутун барытын илин эҥэр маастардарга хакастаабыппыт. Уонна бу дэйбиирбитин эмиэ илин эҥэрдэргэ хакастаабыппыт. Уонна ол маннык үчүгэй баайа чаппараах игин барыта. Туох баара барыта туох да сүрдээх үлэни көрүстүбүт диэххэ наада уонна то маамалар олох бары биир киһи курдук. Оннук төрөппүт өйөбүлэ буолар буоллаҕа. Елена Москваҕа аан бастакытын бараһарыттан долгуйдум. Кимниин үҥкүүлээтигиний? Дьүөгэлэриҥ бааллар дуу, подругаларыҥ? Ким ким баарай? Эйигин кытта үҥкүүлээһин. Үҥкүүлээтэ. 31. Ээ, 31. 31 де. Аха, 31 буолан. Эн кимниин паараҥ кимий? Хайа уолу кытары үҥкүүлүгүнүй? Эрик. Эриги кытта үҥкүүлүгүн. Бу маннык үҥкүүнү үөрэтэр хайдаайы ыарахан дуу, чэпчэки дуу? Үҥкүүлүүр. Ыарахан. Ыарахан да. Өссө халгы үҥкүүлүгүн да? Москваҕа өссө бараҕын. Конкурска баран кыттаҕын. Сөбүлээтиҥ. Чэбэт, хаама үрүнэ ол буоллаа дии. Бастыы кылааска дьэ оҕолорбут хаҥа дьэ бу үөрэнэ сылдьаннар өссө инник улахан тэрээһиҥҥэ баран кытталлара дьэ учуутал киһиэхэ өссө эбии улахан эппиэтинэс ноҕурууска курдук буолар. Үрдээх ноҕурууска ону буллана туох диэн. Мин буллана бу холобура 30 оҕону быһаҥа дьылын олох бараахтылар. Оннук дисциплина бу кыттаары сылдьаллара, бараары сылдьаллара кинилэргэ барыта туох бара барыта үчүгэй эрэ өттүнэн оҕуста. Ол билин оҕурусканы бөҕө буллаҕа дии, ону кинилэр расписание туохтар режимнарын иһин барытын тыырыннаннар, бу маамалар тэбис-тэҥҥэ сүүрэ сылдьан эрчиллэннэр игин хас биирдии киһи мүнүүтэннэн сырытта олох. Иннигинэн бу оҕолор били Москва баран кэллэригэр олох били халдаах курдук сырыттылар. Харахтара уоттанан дии, баҕалар өссө күүһүрдэ. Да, оны булана туох диэн Бу Москва билигин уудьу киэркэйэн да турар буолан дьон оҥорор да буолар эбит ээ. Ону кинилэр буолан били волшебный миргэ сылдьабыт диэн ааттыыллар. Наһаа сказкаҕа сылдьабыт диэн. Оннигинаннар били халайбыттара гин хуох буолан бүгүн бүгүн хаҥа көтөн кэллибит иннигинэн Тыһылайан бары. Зато билигин театр тиийэн аҕайах күн тыын ылан сынньана түһэн бараҥҥыт дьэ үөрэх буоллаа дии. Онон дьэ ыалдьыттарбытыгар махтал буоллун. Бүтэй Бүлүүттэн тиийэҥҥит бу бүтүн Саха сирин һиэрин-туомун, култууратын көрдөрө сырыттаххыт чиэстээхтик билиһиннэрбиккитигэр уонна кыайыылаах-хотуулаах кэлбиккитигэр махтал. Итиэннэ хаама хүрүнүмэ ханыахпар оҕолорго бу мин сахабын диэн санаа олох күүскэ киирбит буолуохтаах. Олох күүскэ киирдэ. Олох маннык кэрэ дойдулаах хахайрыттан дьабын төрүттээхпин, мен маннык таҥастаахпын, симэхтээхпин диэн дии. Онтон мантан иһиттэрин дьэ өссө элбэх ситиһилэр кыайыылар билиэҥалаахха оҕолорго төрөппүттэргэ, учууталларга эһиэхэ кэлэ туруохтун. Махтал, хаҥа дьылынан, хаҥа сылгытын бэккэ хаалаабыккыт. Дьэ, инни диэн тураммыт, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быйылгы ааспыт сыл үрдэл бастыҥ финалиһа Инна Донская өбүгэ өбүгэ хомуһа диэн ааттаах ырыатынан бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Аны эфиргэ көрсүөххэ диэри. Хомустан кутуллар дорҕоҥҥо Истэбин омугум саҥатын Ханна да буолларбын оччоҕо Билэбин мин дьиҥнээх сахабын Хорсуннук хотойдуу көтөрү Кынаппын өрө сапсынабын Хомойум хоргутум сүтэри Хомуһум охсуллан ылланна Чуҥкунуур, чуҥкунуур Доргутан уһугунна мин абын Хомуһум Чуҥкуйбут үс куппут Долгутан долунна Дьүһүйэр аптаах тойугум Харахтан көрбөтөх өбүгэм Харайан халларбыт үгэһин Харыстыыр хомуспун ыламмын Харынах тыастары таһардым Айылҕам.